kaoma sii rka na estudyante na chismosa. Tiyaboon ka iyan a kaoma sii rka estudyante chismoso. Na amay ka makaamon sa masa grupo niyan ka chismoso ago chismosa, na maana walay, di ngka katakawan a pkhanaan i paosin. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ثم نستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisa iyo man ko skano, pagampaganay kano oriyan o kinasagam ko oto, na di tano pindaan so kasokoy sa kano Allah subhanahu wa ta'ala kano masga a manga limo niyan sa kitano, magisan i gagdam tano anggo di tano gagdam. Na ndo so limo niyan sa kitano sa kano kinabalin o Allah ta'ala sa kitano a manosiya, di kena tano kabaw, di kena tano sapi, di kena tano kambing. Ogaid na once na di tano tiyakapan so inisalig o Allah ta'ala sa kitano, na adn a taw manggoya, na aya pan mapiya i pangay, na ndo aya pan mapiya so kabaw atawa kambing ka aya di i kagilek o taw. Ka amay ka di masogat o manosiya, mananggi so kinabalin o Allah ta'ala sa kanin, na ndo so kinasalig o Allah ta'ala sa kanin sa kano kapagagama, ka di skani makapagagama, na mas masga i problema a magaga nin. Manggay sa kano madakl a taw, komin sa kano magaga o kabaw, o problema kabaw na kiktan ka di ndo makani kami sa akaw a taw. Manosiya malagabay ktan ka, na kiktan ka na da kikti lima nin ka maka-cellphone pon. Kiktan ka man i lima na da man kikti dila nin ka makapamalibak pon. Online libak i manggowa nin bato. Na tamowan to amay ka manosiya ka di sokoy sa Allah ta'ala, sa kano limo o Allah ta'ala sa kanin, aya manggowa o manosiya makiya sa tgak, anawa na break. O di kena aya makaopak, aya maopak. O di kena aya mabinasa, na aya makabinasa. Na tamowan to di dn a bo na pindaan o manosiya i kasokoy nin sa kano Allah ta'ala, sa kinabalin o Allah ta'ala sa kanin a manosiya. Na ndo sokoy ambo o manosiya i kinatotoon o Allah ta'ala sa kanin sa kano agama Islam ba niyan. Sa kitano aya tano na pamatan dn a agama, agama Islam. Di kena tano niyan inindoa. Di kena rin pinaginagi o manga okes tano. So Rasulullah na pinaginagi niyan i matotoon so bapa nin. Taman sa nesa patay na ipaginagi mo o Rasulullah da matotoon. So Ibrahim ago so ama ni mismo, so Nuh alayhis salatu wassalam, so wata ni mismo na da inggin o Allah ta'ala, inonta pinaginagi o manga nabi. Nabi mismo i mindoa so Allah ta'ala sa totoo ka so niyan a pamilya ko, totoo ka so niyan a wata ko, totoo ka so niyan a ama ko, da inggin o Allah ta'ala sa kanin sa kitano aya tano na pamatan, na niyan ba agama ba niyan agama Islam, tomboti a kapan tano, tatapan tano, di tano pokiten isa ka minutos atawa ka sakoras atawa ka one day, a di tano, aya ni maana, kasokoyan so Allah subhanahu wa ta'ala, ka amay ka di sokoyan o manosiya so Allah ta'ala, na adn a to na kapitasan so agama niyan sa di niyan katokawan. Oriyan oto a kinasokoy, na pzayaman ko man atawa ka bagadatan ko so founder o niya ba a madrasa atawa ka niya ba a walay. Totoo sii na ikadowa man a walay ko. Pamakapapndoay ko niya ba ikadowa a walay. Niya ba siya ko ba panggilil a kadowa tig ko. Nakatatawa ari ko na tawa ba. Opama kapapndoay ko siya ko ba panggilil. Niya ba ikadowa a walay ko. Mabos oman ko na gabitan ko sa kano. O ribo ka, ari ko niya si Fatima Dalgan. Na titor na kapamanay sa Bigo na da ako gataw. Kaoma na kumopi sa Bigo na aya ko mena na manga miskinan a manga babay. A tig ko, masok ka na nan tig i patotoon ka sa aki tig i nomba. Tig ka tig i kaka. A tig ko, rapat tig ano ka, di ka pagzongang ba na sa akor. Patipoan tala sa kanono kn tig ko. Na tig i nomba, tig i tig ka. Na aya na kapagkataw sa aki Bigo na si kowan, si LG. Toron ba. Na da kagina kami ito na to ba, bagadatan ko so officer o niya ba, iyan kasagasayan na Sheikh Munir, Abu Munaim. Na nosoangon o manga siyasababan iyan dn a ptiyakap so manga ustadz a pamanok ko niya a madrasa, para ko mamanosiya. Mamanok si akhlak. Di kinasabi ko mambo, akhlak. Ko kira niya o madrasa. Akhlak, papangayan. Na yangoangon skano ba nan, na mafiya i kapakalat iyo skano, sokoyan tano sa Allah Ta'ala, katinaopikan tano sa Allah Ta'ala sa nakapagitong kano, nakapagitong tano sa maya, opama na kambolibolig, na ndo nakapagitong tano sa ompokan a aya pmbitiyaan a agama. Arman iyan manga ompokan a aya niyan ptgan pmbitiyaan na nginto a rk ka oman ngka, nginto ka na akang ka pon, nginto ka na kambayang ka si ka oman ngka. Na namba ompokan na ompokan iyan na aya ptibon na sa kanonok. Kna matag sa kanonok sa kabrigid. Kna matag sa kabrigid sa kabes ko mana manga shaytan. Na nangangon a toman so kna tano sa ta kna tano kabolig. Na ndo kna tano opama pakambibitira sa maito i pmbibitiran tano. Walang paligoligo tig o tagaw. Na aya ko ba na pmbitiyaan sa kano arba'atu ahadithin, man hafadhaha wa haqqaqaha jama'a usul al-akhlaq wal adab al-islamiyah. Pat timan a hadis, na tin i makalimod sa kaoniya ba. Na ndo tin i opama na sabnabna a manggalbk iyan sa aya niyan man a maka-implement iyan. Oriyan o katon i kano niya a hadis ka ma-implement iyan, maisa kano galbk iyan, maisa kano kambitiyarai niyan. Na mataan tig a Mranaw, na nalimod iyan so, aya maana tagdasan o mapiya a pangayan. Pat timan bo hadis a manga baba gir ka gaza koyog bo. Na kagina aya kapmbitiyasa niya, aya bida sa gona niya teknolohiya, na nasisita pn a oman isa sa kitano, aya bida o pnggamit social media, apiya kna o pnggamit. Aya kinatao o sowa sa niya, da pn social media, da pn Facebook, da pn Bigo, Bigo na maka 6 agon pon, na maka 5 agon pon. Na ogaid andang a pinatanan o Rasulullah i maya pphangay na mapiya, pat timan ba niya siya ba nalimod. Na kagina oman isa sa kitano na nasisita adn talent iyan, adn talent iyan sa kapiya na pangay, adn talent iyan sa okit a kambitiyarai, adn talent iyan sa sipat a mapiya a masipat iyan. Di dn kapakay, di dn ka masipat ka aya dn ka mapaoli sa social media, aya dn ka mapaoli sa kagamit ngka sa Bigo, aya dn ka mapaoli kagamit ngka sa Twitter, aya dn ka mapaoli kagamit ngka sa kano Messenger, apiya ndaw sa na pnggamitan. Amay ka da sa ki talent a kapakitongo, talent a kapagopakasa kano pagidaan ka manosiya, na aya dn ka mapaoli na kapandimboan ka kano marakl a taw, atawa ka aya dn ka mapalimbo, aya dn ka mapaoli na kapagokag. Kna dn ka aya mapaoli ka pakat. Makamadrasa ka na di masaw na mawa ka. Ka aya dn ka o pangilay katilan o prng ka. Nginto da sa ki talent ko paano ka makitongo. Aya dn ka katawan na ngin i mapiya pakitongo na taw sa ka. Di dn ka katawan ngin i mapiya pakitongo sa kano ibang tao. Na aya niyan maana, na tambo to pmbitiyaan tano niya ba, ko di ba niya mambitiyaga, na aya manggoan a estudyante. Na di masaw na mawa sa madrasa, tamagr mapanda kita, aya niyan pangilay tilan o madrasa, kna ka di niyan katawan na skaniyan i mismo a rk tilan iyan, da sa kaniyan so talent, a poon i mapiya, aya niyan maana kapagopakasa kano pagidaan a manosiya. Kagina ka maito, na walang paligoligo tig a tagaw, pagampaganay, na bago ko oropan so niya a hadis a pat timan. Na adn hadis a nona, adn hadis a nona, aya pitharo o Rasul sallam, qala alayhis salatu wassalam, "Ittaqillaha haythuma kunt, watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Assalamu alaikum sa kano manga pakat ko a. Magizan i ka grupo ko a. Minono sa kano niya a kinanggilil, atawa ka niya kinaangit sa kano sa timan a madrasa. Kadowa ini madrasa tano a. Taga MIOF, na, assalamu alaikum, sa kano tanan. Na, aya niyan magindanaon ito a hadis na tig iyan ikagilek ngka so Allahu Ta'ala sa apiya ndaw ka maadn. Apiya ndaw ka maadn a lugar. Apiya ndaw ka maadn a walay. Niya sa walay na Saifullah. O ka sa walay na MOF. O ka sa walay na, walay ni kowan a, Aldin anto. Sa, igi pan oto? SRQ. O ka sa walay, apiya ndaw sa ni kiwalay, o ka sa walay na Sheikh Mama Sapawas. Na apiya ngin a oras mapita, atawa ka maogm. Apiya ngin a oras, a magizan i kasakit i ginawa ngka, ago di kasakit i ginawa ngka. Magizan i maraki pakatn ka o sa kano oman ngka, ago peri pakatn ka ikagilek ngka so Allahu Ta'ala o ba. Magizan i isan ngka bo, ago armpr ngka, magabi a kapa-Facebook, mama ka Facebook, atawa ka pamariya ngka, atawa ka ndaw ka pbawan, pndrive ka, bago pisina ka, pngguwardiya ka, sa kaipaw na grupo, membro ka na grupo, ustadz ka na grupo, estudyante ka na grupo, opisyal ka na grupo, host ka na grupo, sekretary ka na grupo, na ikagilek ngka so Allah subhanahu wa ta'ala. Sambi ka, watbi'is sayyi'atal hasanata. Sambi ka, tondogi ka so galbk a taw a kna mapiya, sa aya iptondog na mapiya. So nanggalbk ngka to kagay a kna mapiya. Nanggalbk ngka kagasndaw a kna mapiya. Nanggalbk ngka kalo last month a kna mapiya. Na nggalbk ka last year a kna mapiya na tondowi ka sa mapiya. Ngii ptondog on a mapiya, ndo i pinakapiya na kitab. Ndo i pinakapiya na kitab. Oriyan oto tig o Rasulullah, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, aya kabagay sa kano manga taw na pangaya na mapiya. Aya niyan maana i hadith oto, na number one, na apiya ndo ka maadn, apiya ngin a oras, apiya ndo ka lugar, apiya ndo ka glopo, ikagil ka so Allahu Ta'ala oba. Ikagil ka so Allah Subhanahu wa Ta'ala oba. Ikadowa, na adn a nggalbk ngka kna mapiya. Adn a taw a kna mapiya kagay, kagasndaw, last month, last year. Na aya ngka isambi on na mapiya. Adn a kapagokak ngka, na pagokak ngka i founder ngka, na pagokak ngka i classmate ngka, na pagokak ngka i opisyal o grupo ngka, na pagokak ngka i pakat ngka, na pagokak ngka si ina ngka, so wata ngka, so apo ngka, so dowayan ngka, na pagokak ngka, na aya ngka isambi on na mapiya. Di ka aya pzambi ni mas, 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 mas a kawagan. Aya ngka isambi on na mapiya. Ikadowa tig o Rasulullah, aya kabangay na mapiya. Na kagina ka maito na ikaisa hadith kano na mbitiya ko, boropan ko hadith a pat timan a hadith. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Niya ba i first time a taw da san a pangay na mapiya. Niya ba i ikaisa ka pat timan a hadith a inibring san ba i taw da san o pangay a mapiya. Aya maana foundation. Asas al-akhlaq al-islamiyah. Aya maana taw da san, atawa ka foundation. Poste o aya maana pangay na mapiya. Ikaisa hadith Rasulullah, tig o Rasulullah, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Tig i taw a paginogos sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, ago paginogos sa gay mori. Ngin a kapinaggonay ka. Aya hikmah kinapaggonay ka sa kano kinagabit o Rasulullah sa tig i taw a paginogos sa Allah, ago paginogos sa gay mori. Tig iyan a manosiya, na taman sa di niyan magkointa i adn gay a mori. Taman sa di niyan magkointa i pagkokoman iyan on a ptaw di mbanan. Taman sa di niyan magkointa i pagkokoman iyan on a panggalbkn di mbanan. Iyan on a ptaw di mbanan. So kinapagopakati sa kano manosiya, kinapagokay sa kano manosiya, kinanggalbki sa mapiya, kinapangagi sa Qur'an, kinapamandori sa Qur'an, kinaongay sa kano mapiya. Na taman sa di niyan magkointa i lamba, na aya niyan kanggalbk sa kano lamba na pagpapakitang tao lamang. Aya niyan nggalbkn, na nggalbkn iyan on a abit ko asar ka mabato. Amingka opama na katawan dn o manosiya i adn ba sanggai a mori, na kaingatan iyan so galbk iyan a mapiya. Sa maana so kapangingat iyan sa kano galbk iyan a tomog. Ipagnan iyan so galbk iyan a tomog piya sa di niyan makamamasiya. Di niyan opama makazandag. Di niyan, malayo skaniyan sa pagpapakitang tao lamang tig a Tagalog. Na malayo skaniyan sa kano asar ka mapamedtan o manosiya, na amingka katawan o manosiya, adn ba sanggai a mori, pagkointaan so galbk iyan, pagkointaan so langon o pitaw niyan, aya manggoan o manosiya ka piyapiyanan i kanggalbk iyan sa mapiya. Ka maya ba sa galbk tano ba sa gona, kna langon a pagagayan niyan, kna langon a pagagayan sa nakasa ka oras, kna langon a pagagayan sa nakadowa ka oras rn, a mamagizan sa makowa ka adn pwede makowa niyan. Adn pwede makowa niyan. Opama na kapanggiln o taw sa kano pahala o manosiya, na adn pwede, innamal a'malu binniyat, sa bnar-bnar a kano galbk o manosiya, na aya pagilay na so niyat o manosiya. Na kna malangon a pkn sa pangosiyat a aya niyan niyat, na manggalbk iyan so galbkan ta makin'g iyan, adn pkn sa pangosiyat, na aya niyan bo ptiyakapan oto marimbang ka ipayapat iyan sa kano maraka taw. Na kna langon a pkn sa pangosiyat a aya niyan kapkn iyan, na asar ka omana so ilmo niyan, ago asar makanggowa niyan, ka aya niyan kapkn sa pangosiyat i pd anto, na asar ka matompalis iyan, asar ka makapagayan. Na tamboan oto, amingka katawan o manosiya i kapaginogos o Allah Ta'ala, adn ba sanggai a mori, na makikin'g skaniyan sa kapangosiyat, makikin'g sa osiyatan, makikin'g sa Qur'an, mamando sa Qur'an, mangagi sa Qur'an para sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina adn gay a mori. Na tamboan oto tig o Rasulullah, tig i taw a maginogos o Allah Ta'ala, na ndo maginogos sa adn gay a mori, falyaqul khairan, aya niyan taw na mapiya. Na namba i number one a foundation, namba i number one, aya maana taw da san a pangay na mapiya, na kataw sa mapiya. Amingka nakowa ngka i kataw sa mapiya, san sa ka so kataw sa mapiya, na isa ka a nakakowa sa ikaisa a sipat, ikaisa a taw da san a pangay na mapiya, amingka mapiya i kataw ngka, aya pitharo o Allah, wa qulu linnasi husna, aya niyo taw sa kano taw na mapiya. Na namba i number one a taw da san, ikaisa a taw da san a pangay na mapiya, amingka nakowa ngka niyan ba, na isa ka a taw a nakowa ron sa satiman a pangay na mapiya, aya maana kataw sa mapiya. Amingka da rn mataw ngka mapiya, falyaqul khairan aw liyasmut. Sa dowa timan i pamiyan ka. Falyaqul khairan, qul khairan aw tasmut. Taw ka sa mapiya, taw ka mnk ka. Aya niyan maana, amingka da kataw ngka mapiya, na mnk ka dn. Katopan ka taw ka da kataw na mapiya, na automatic aya niyan kataw mo. Amingka da kataw ngka mapiya, Na gnk ka rka iyan ka matamowag. Na pantag sa kano kabatiya sa kano Qur'an, pantag sa kano zikrullah, na piyangikarakn, na di kna ini inisapn o Allah. Di skani makaorop inan sa sobra. Di makaorop sa fudulul kalam. Kabatiya sa Qur'an, apiya non-stop ka, na no zikrullah, di makaorop inan sa, aya di maana, inisapn, kagina mapiya inan. Langon a kadaw a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala, kabatiya sa Qur'an, qawlun ma'rufun, kadaw ka sa kano mapiya, al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kasogoon ka sa mapiya, kasapn ka sa mawag, na da a pangagiyan o manosiya, ka automatic ka, aya di maana inisogo o Allah, inisogo o Rasulullah sallam. Di kapakay sa kano manosiya i mainginto ka matiya sa Qur'an, nginto mapiya atawa ka di kna, ka inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala sa kari kabatiya sa Qur'an, na ndo katadm sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ogaid a aya pitharo siya, na daw skani sa mapiya, atawa ka mnk, amay ka aya ni madaw, amay ka ska a pangagi siya sa Messenger, atawa ka sa Facebook kaniya, atawa ka sa Bigo niya, a rk iyan ka pdaw na di ka pakasigurado, ngingana epekto nin, di ngka kasigurado, tiyabaw ngka gati pagitana ngka, kano founder ngka, kano estudyante pagitana ngka, kano ustadh ngka, amay ka di ngka kasigurado na aya tmo i di ka pdawa, ka di ka izan o Allah Ta'ala nginto ka ran ka dawa. Ogaid a izan kano o Allah Ta'ala nginto ka na binasa na ki grupo oto. Ka mitaw kano ba sa di niya katawan. Di bo pila-pila a manosiya i nakadaw sa aya inadaw na kisabo. Walang bawian. Inday kinadaw ni kna ka aya inabinasa so madrasa a pamagiyan nin. Atawa ka aya inabinasa na so pamagitan o kapapakat. Tambo so manga Yahudi. So manga Yahudi, lu'inu bima qalu. Lu'inu bima qalu. Ino di epekto na kadawa niya. Na moikan tig o Allah Ta'ala so manga Yahudi. Na lipongetan so manga Yahudi. Bima qalu, sabap sa kano epekto no pidaw niyan. Na ino man epekto na kadaw sa mapiya. Fa athabahumullahu bima qalu jannat. Ino epekto a mapiya. Inenggan o Allah Ta'ala sa pahala a masaya. Bima qalu jannat, sa kano ngin a nadaw a mapiya. Sa sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ni maana ingati ka, ka gajawapan a kamoka o Allah Ta'ala sa kano manosiya so kadaw oto di ni kaingatan. Na pepeni ka ba bi kadaw ngka, ka gajawapan a kasorga ngka, i madaw ngka ba na mapiya, fa athabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtihal anhar. Al-ayah. Eka, sabap sa kano kinadaw sa kano mapiya, ngi epekto rin, sorga o Allah i makowa ngka. Sabap sa kano kinadaw sa mawag, ngi epekto rin, moka na noliponget o Allah Ta'ala i makowa o manosiya. Wal iyadhu billah. Aya din point, na dabtul lisan. Makontrol so dila, oto ba i number one anto a hadith, aya maana, ikaisa kano pat a tayadasan o kapiya o pangay, na dabtul lisan, makontrol so dila. Ikadowa kano hadith anto a tayadasan a pangay, na min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Manga babagay na hadith inan. Niya pangay isa niya ba na grade 2, atawa ka grade 1. Niyan ang pinakamapiya a okit-okit, manga kapagagama o manosiya na itagak in so da pantag in. Di kiran i bo nasisita. Di kiran nasisita siya kano, aya ni maana kambibitiyarai na itagak ngka. Di kiran ngka bo nasisita siya kano, di itagak ngka. So taw anto a tamagir media, na di nin, di masakit i ginawa nin. Amay ka adn a makineg iyan a semawa a makasakit sa ginawa. So taw anto a tamagir media, makulit, langon taman a ijan sa kano pd in, na di nin sakitn i ginawa nin. Amay ka adn a makineg iyan, adn somompat o da mawag i oni nin, atawa ka mawag a kadaw. Nginto kagina tamagir media. Na, kagina ka maito, kaiza a kna siya kano agama. Na kagina ka maito, na langon a galbk a di tano katawan i epekto nin, itagak ngka. Langon a kadaw a di katawan i epekto nin, itagak ngka. Ka amay ka di ngka itagak, na aya ni manggona, adn a taw mabinasa kano kadaw ngka mismo. Nginganin, aya ni maana pakatotonon niya hadith, aya ni maana tarkul fudul. Di ka giyar papazoboya i kambitiyarai ngka. Amay ka da pantag in. Amay ka di ka makasigurado, na di ka giyar papazoboya. Tig iyan a amay ka somobra ron, na langon a somobra man a mawag, apiya ka kambon, amay ka somobra na mawag. Aya i maana tarkul fudul, tarkul fudul, fudulul kalam. Aya ni maana di ka giyar papagaraka i kadaw ngka, amay ka kna ngka aya pmbitiyaan i agama, amay ka aya ngka pmbitiyaan i agama, amay ka aya ngka pmbitiyaan i Qur'an, na sako i bitiyaan sanan. Amay ka aya ngka pdaw i al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, na di makaorop iran sa fudulul kalam. Di makaorop iran sa fudulul kalam. Di kna sobra. Di kna sobra siya kano kadaw. Aya ni maana, bangosiyat ka, pndalibar sa kano agama, ogaid a aya somobra. Na amay ka pdg ka ron panggoliyawak, pdg ka ron pmbitiyarai sa da pantag in. Na ka-30 ka minutos na da dn bitiya a mapiya. Na namba na ingati ka ron ka matan, adn da makineg ka samba mawag. Adn da makineg ka mawag. Ten ito a tamagir media sa da pantag in a bitiya, na di da kalipongetan in a manosiya. Da kalipongetan in opama ka makineg in a mawag ka to so apon sa kanin. Ten ito a tamamang sa kapmbitiyarai, a nakapasa 10 ka minutos, 20 ka minutos sa koras, aya i maana panggoliyawak, na di nin kalipongetan i ginawa nin, opama ka adn a lipong sa kanin, opama ka adn a kapagokag in, kagina sabap on sa kanin. Tig iyan a ka maito na langon a somobra, na ingatan o manosiya, na namba i daw na tarkul fudul. Nginganin i ikadowa a pangay na mapiya, amay ka makowa ngka, ikaisa, na dabtul lisan, aya i maana makontrol ka so dila ngka, Ikadowa na di ka giya mapazowa sa kano ginagebek an. Magizaan i gebek siya kano, gebek ngka mismo a da a pantag iyan, anggo siya sa kano, aya maana kambibitiyarai ngka. Ikatlo anto a hadis, na siya kano hadis Rasul sallam, adn isa a mama, yani faqala lin Nabi sallam, awsini. Faqala Rasul sallam, la taghdab, faraddada miraran. La taghdab. Adn isa a mama, yani pitharo ko Rasul, pangosiyati ako ngka pn, tig iyan, ya Rasul sallam, pangosiyati ako ngka pn, na tig o Rasul sallam, la taghdab, di ka giya maliponget, di ka giya pmbokaso, taman sa pimbabalinganan o Rasul sallam. Na niya ba hadis na aya di pakatotoon a dabtun nafs, makontrol ka i ginawa ngka. Niya ba pinakamapiya, pangay na mapiya. Number one, makontrol ka i dila ngka. Number two, di ka giya ptharoa sa da a pantag iyan. Ngi number three, makontrol ka i ginawa ngka. Na niya ba pinaka number one a kajawapan a kapagalimbo, siya ba sa Bigo niya, siya ba sa Facebook ba niya, siya sa social media. Na so di ka kontrol a dila, anggo so baya a kaptharo, na ndo di ka kontrol i ginawa ngka, galiponget ka, sa ko pn kapagaliponget ka, di ka kontrol so dila, sa ko pn sa di ka pagkontrol dila, na so baya so kaptharo ngka. Sa timan ba i nakineg ngka mawag, o na sa poti man i solin ka on. Sa timan ba i nakineg ka pantas ka mawag, na da ngka maapas i pamarisan ka pn i mitharo so mawag. Nginto bo na, tiyabowan ka aya, tiyabowan ka aya na pandakita sa kanan, na tinipor sa kanonok, tiyabowan ka pinandakita ka, in ja'akum fasiqun fatabayyanu. Amay ka makaoma sa kano i fasik, da a adaban iyan, da mapiya pangayan iyan, da mapiya adat iyan, da mapiya, aya maana, da, walang disiplina. Na fatabayyanu, amaro pn, ka tiyabowan ka pandakita i pamagitano pn. Topan ka makaoma sa kay isa a taw. Opama ka maya ba sa madrasa. Aya kaya sa madrasa, oman i isa sa kitano. Opama ka makaoma sa kay isa a madrasa, di kinan kapagizaan. Na langon taman inilibak iyan sa kano madrasa na ganatan iyan. Maya pangin a ustadz iyan. Maya pangin a founder. Ingati ka i namba, ka na magataw tagak ngka ni mombeng gowani sa ka. Sa kitano a ba pagkapas sa madrasa. Pagkapas sa aya maana, na manga school siya sa online, siya sa manga messenger, atawa ka ndo sa social media, na once a makaoma sa kay estudyante, tanorikan ba niya ba, makaoma sa kay estudyante, na kena ka bo pagizaan, ogaid normal a tig ka ngina ka na kaoma ka siya, no ka na kabon, na tig iyan ko na kabon sa niya a grupo, nginto ka, siya ka popon, armo ba sa madrasa ngka, tig iyan mawag a ba ni pangin a ustadz, ka pangagag, mawag a ba ni pangin a founder, mawag a ba ni pangin a classmate ko, may nakapilawan ka ba tig da maso, na ingati ka i namba, ingati ka i namba ka na omeng gowani sa grupo ngka ba namba. Taman oto so kina-meeting o manga founder na ngina kapiya, ka aya di maana enggan mona sa certificate, enggan mona sa certify, makamana maana husnu al-akhlaq opama, aya maana, good manner tig iyan in English. Ba enggan sa kani mona sa certificate sa opama na niya wata, na nagapakay sa makabaon sa ka kamapiya. Da tagina opama, da nakapagokag iyan siya. Di kinatawkagan. Kagina nambeg ka nggowa, na topan ka maito i manggowa na kada ingati ka fatabayyanu, kontak ka pn i founder, kontak ka pn si Sheikh Munir, kontak ka pn si Abu Jihad, kontak ka pn si Aldin, ka tiyabowan ka aya na kaoma sa kay estudyante na chismosa, tiyabowan ka aya na kaoma sa kay estudyante na chismoso, na amay ka makamon samba sa grupo ni kay chismoso, anggo chismosa, na maana walay, di ngka katakawan a pagkena anay paosin, aya ngka katakawan a matonggar, amay ka di ngka sompitan sa spray, di ngka sompitan sa spray, na mabinasa so walay ngka. Amay ka di maka-face mask i walay ngka ran. Amay ka di maka-face shield. Na kaonan pn inan a makagilek. Makaoma i namba chismoso ba nan. Makaoma i namba chismosa ba nan. Makaoma i namba talkative ba nan. Makaoma i namba di makontrol i ginawa niyan kabokaso. So ba pn so katao. So ba da di kontrol madila ni onan pn sa COVID-19. Onan pn sa virus. O masogat ka na COVID-19. Di ka kalipongtan o ta. Makaoma sa kay COVID-19, di indi mo iyan pag-ari. Ogaid amay ka makaoma sa kay chismoso, makaoma sa kay chismosa, ingat ka ran, ka di masowa na tagak ran i madrasa ngka ba nan. Na niya maproblema sa kano manosiya. Ya, problema sa kano taw na aya di panginogotan, i kena mapiya a bitiyaya. Amay ka aya mbitiyaya na ulama, aya mbitiyaya na imam, aya mbitiyaya na ustadz i mapiya, da gir makatikaw, da gir pa-transfer. Ogaid amay ka malimban so imam, amay ka malimban so opama ustadz anto, na bo ingka sa ba ka chismosa na manga chismosa, maoma so nanggowa kano timpo Rasul kano Aisha radhiyallahu anha, na maoma, so manga kasa ba na kinachismoso nin, kinachismoso nin sa kano Madina, na pinalitiyan o manga taw, taman sa so Abu Bakar mismo, na gaganan sa kani poon i nggowa nin, so Aisha radhiyallahu anha, na halos na kaso na da sa kani makatika magilaya kano Rasulullah, ka ngin tig iyan i nggowa ko, kena ko tig iyan i ngagi Qur'an, poon tig iyan i kapanginogotin sa aki, na sabap iyan sa, gabaka na taw a chismosa, gabaka na taw a chismosa, ka aya nin inikalat o sa kano Madina, na so Rasulullah, na aya nin kaoma, na aya nin mana pazina. Na, kagina kami to, na namba i katelo anan a hadis, na ingatan i kabokaso. Apiya ndo makabatar, siya sa estudyante ingatan i kabokaso. Siya man sa ustadz ingatan i kabokaso. Sii man sa paon na ingati ka bo ka so katopang ka bo ka so ka, na ingati ka ka makataw ka sa kiran kapatiyaban. Na ino i kataw ka sa kiran kapatiyaban, walang bawian. Walang bawian. Ikapat a hadis, ikapat a hadis a tarasan a agama, na siya a tarasan a pangayan, na tarasan a pangayan, na tig o Rasul sallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Di masampona, di makomplito, di matagotob so kisiyami atawa kapalitiyaya o manosiya taman sa di rkaniyan so pagali nin a Muslim sa maso kalini sa kano ginawa nin. Kagina ka maito, na di ka malini pamalibakn, da ka pamalibak. Di ka malini pandakitan, da ka mapandakita. Di ka malini pagakayan, na da ka mapagaka. Di ka malini talibren, na di ka pataliber. Ipagizaan ka manosiya. Di ka malini sa panganakaran i wata ngka na masalbej, sa wata ngka na babay. Na di ka malini sa panganakaran sa di makowa ki sa mapiya. Na di ka mapanganakar i wata ni bapa ngka nan. Sa aya i maana i pasalbej ngka, atawa ka pagambosan ngka. Di ka malini sa di ka pagaratan. Na di ka mambogoirin ka pagaratan i pagizaan ka manosiya. Di ka malini sa aya i maana na pamakanot ngka. Na di ka mapakanot i pagizaan ka manosiya. Di ka malini, di niyan kaniyan i taw mamasiya. Na da ka mapamasiya. Di niyan kaniyan i pakanot ngka. Di ka mapakanot i pagizaan ka manosiya. Di ka malini, opama, panginsulton. Di ka panginsulton pagizaan ka manosiya. Na kagina ka maito, amay ka makowa ngka niyan ba. Aya i maana okit, da kaliniyan ngka so ginawa ngka sa maana so pagali ngka manosiya, pagali ngka Muslim, namba so estudyante ngka, namba so opisyal ngka, namba so powder ngka, kalini ka sa maana kalini ngka sa kano ginawa ngka. Di ka malini pagayan, di ka siya mapagaya. Opama ka mawa ka sa kano madrasa, di ka mapagaya, di ka papmbatoy sa gomba. Ska mambo na taw na madrasa, tinaga ko estudyante, ka kena aya kinataki estudyante, aya opama ma, opama ka pabalin ka, anda ini ka kowa sa kano madrasa ngka, anda antonaa so madrasa ngka, na da kawaidin, da nahu, na o sa kano pora madrasa, adn nahu, na nagtaw mambo ska, na anda kinaoway ngka on, na di ka mambo bangisnipe. Di ka bangisnipe sa 50 caliber na. Di ka bangisnipe. So ska mambo a gimana sa kano madrasa, na di ka mambo papmbatoy sa RPG na ganatan ngka nan, ka ndo da mambo mapiya ka aya no panangitan a madrasa, aya tano panangitan a madrasa, na aya tano panangitan a madrasa, na sa ako pa sa kapeno pangayan, sa ako pa sa kapeno pangayan, na isa ba na kagapiya o simba tano sa otay na kapmadrasa, na ndo isa bon a pinakamapiya, makowa tano siya kano kapmadrasa na gapiya so pangayan tano. Amay ka di gapiya so pangayan tano, na aya i maana aya i pakatotogo, na ptg tano pangagi di tano pagataw. Topa ka di gapiya pangayan tano, na aya maana ptg tano pangagi di tano pagataw. Ngingana gora na kapangagi ngka, di gapiya simba ngka sa otay. Katopan di gapiya pangayan ngka, na tanda sa kena mapiya kapsimba ngka sa otay. Tanda sa kena mapiya akida ngka. Kaso Rasul, ittaqillah haythuma kunt, watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. So gilek sa otay ngka so kapaya pangayan, pinaggorekan Rasulullah. Pinaggorekan Rasulullah. Topa ka sipiyat i pangayan, ka mawag i pangayan ngka, tanda sa pmbokato bo i akida ngka. Topa ka pmbokato i akida ngka, na aya i kalabasan a kena bo ngir mapiya lomabas a pangayan ngka, kagina so pangayan o manosiya, ando so akida o manosiya, na di dn kapakay makapita sinan, siya bo taman pangni tano sa otay, so niya kinanggit tano sa muhadara, medyo mendo, ampo bo sa kano, bas manga 20 ka minutos a. Somoboga pambasi. Ampo bo sa kano, langon sa kano siya manga opisyal, langon sa kano siya manga estudyante, magiza ni, da grupo nin a minonot atawa ka pamakineg, na ino so kagrupo kano so niya ba, ikadowa a walay a siya ko panggilil, na tokoan ko sa kano, na do pagadatan ko sa kano, na do manginig sa kano sa ampo opama ka medyo masaya sa oras na kawak sa kano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.